This place is used for the first time as a landing site for Shenzhou spaceship. It is a flat gobi with little vegetation. Shenzhou spaceship used to land in a grassland in central Inner Mongolia. 飞船返回着陆场的选择，它是一个很复杂的一个技术问题。这个选址过程呢，经过了大约3年多的时间，一个系统全面的论证。依托现有的设施，就可以快速的组建一个专业、能力齐全的、有强大搜救能力的搜救队伍。